Bang Masolar, yang dikenal juga dengan Bang Duri. Kami mohon maaf lahir dan batin jika almarhum ada kesalahan pada siapapun, diampuni segala kesalahannya, dan mohon doanya agar almarhum diterima amal ibadah dan iman Islamnya, dilapangkan kuburnya, diberikan tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga mohon doa untuk istrinya, anak-anaknya, dan keluarga besar yang ditinggalkan, semoga diberikan kesabaran. Jadi tadi meninggalnya adalah Senin 17 Maret 2025 pukul 22.30, pukul setengah 11 malam di Rumah Sakit Pondok Indah, dan insya Allah besok akan setelah dimandikan dan disolatkan di masjid apa? Ini di seberang, dan akan dimakamkan di TPU Haji Daiman Cimanggis Ciputat. Pukul berapa? Berangkat sekitar pukul 9 ke masjid, terus kemudian disolatkan sekitar pukul 10. Mbak Rika, mungkin kondisi terakhir Abang Maswa sendiri seminggu terakhir seperti apa mungkin? Boleh lagi Kak? Sudah lama ya, 2017 ya seteruslah kondisi sedang jadi kita harapkan ya juga dipandang Allah ya nggak apa lagi ya, itu aja lah. Dirawatnya sekitar berapa lama kemarin Pak di rumah sakit? Enggak, Tadi pagi lah Kondisinya Sempat drop tadi pagi. batuk ya. Oh, berarti Pagi. dari batuk kemudian drop baru dibawa ke rumah sakit seperti itu ya, Kak? Kemarin juga batuk Pak, gitu. Beberapa bulan lalu kan. Yang sering ketemuan Pak. Iya. Mungkin ada perjanjian.